Lux, iwagi Lux, iwagi Lux. Ambot lang, rumbuag manananggal pa ni. Rumbuag. Rumbuag suri. Lux, kuha ko Lux. Ayo, di ko padulo ni. Ato Lux, ika ato Lux. Padulo ba? Padulo ba? Ato ulo lagi madlok mo eh. Samsa. Lainap ka nagnaong. Like naman to abi dula dito eh. To ba? Kaila ka na. Ayo kay Taga barangay na nato eh. Mahadlok mo eh. tagaliti. Taga barangay lagi na lagi. Ato lagi. Iki ato lagi. Tanawa. Muhamag. Hamag ka ba? Ah, tanawa. Ay kadlo mapakan ka kay rumbuang ni tao ni. Hoy. Higdi Brad. Brad PC Lux, kuwag PC Lux. PC ba daliya ba? Katon higtan. Agay patay kadagay ni buwang eh. Ungo ni buwang ni. Ay jay. Patay. Wala, suko na yung bate niyo. Wala. Oh, tara. Dali. Dakpa. Dali ya, Brad. Higta Brad. Kana mate ka mad, higta Brad. Igaid ni para mabuntagan diri sa batilis. Higta na diri. Okay, mate higot na. Okay, mate. Kamu naghigot ang ungo. Tadi. Grabe ang matay tawa na. Unsa man ni? Ungo ni. Grabe ni. Lux. Tanawa Lux. Asa ka Lux? Ano kong biyaan? Ha? Asa ka ba? Katrina.